wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya Bunda Husna. Baiklah, pada video kali ini aku ingin berbagi tips buat teman-teman semua mengenai sensasi batuk. Nah, sensasi batuk itu kan benar-benar mengganggu ya. Apalagi di malam hari, waktunya harusnya kita tidur malah diganggu sama batuk, akhirnya kita begadang. Nah, selain itu kalau kita lagi kumpul-kumpul malah batuk, itu kan benar-benar mengganggu, benar-benar bikin gak nyaman. Jadi di sini aku ingin berbagi tips buat teman-teman semua biar kalian bisa sembuh dari batuk tanpa obat. Nah, kok bisa sih? Bisa banget ya teman-teman. Jadi bulan kemarin aku batuk parah ya. Kenapa aku bilang batuk parah? Karena kalau sekalinya batuk aku sampai mengeluarkan air mata gitu ya. Benar-benar gak ketahan lagi. Nah, di situ aku tekad yang kuat, aku mencoba untuk menghindari makanan yang serba digoreng, apalagi kalau goreng-gorengan ya. Aku menghindarinya. Jadi kalau aku mau makan tempe, tahu, dan ikan, aku serba dikukus. Itu aja. Pokoknya kita selama nggak butuh waktu lama, cuma 2 minggu saja kita menghindari makanan yang serba digoreng. Mudah-mudahan teman-teman juga cocok ya dan cepat sehat. Nah, itu aja tips dari saya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.